Sadaasa lemiina lamala tonaa honse lamalayina shoole maaret diro tayixenni sajjiina lamalu diri albaanni kalaa Geetaacho Tunsiisihunna Baabba Laangitu Yetteriti Maganuwiinni mitto jawa baraarsha afi'rino. Hakko barra Xurunee ledo darawo ikkasiiti. Gutisansari lamu qaaqquulli anna ikkansaati. Seekkitine wodanche'e. Kuni baraarshino Genzebe woxeeti. Genzebe mundeetenni ama annisiha ikkirono Sidaamaho wolootu ontu roduuwi gede gutu jajjankeeti. Rodoonkeeti. Genzebe Bansi woradi Mokkonnisu olliinni baxxino baycho Xuuxu qarqarira ilame lophino. Rosisi deerra. Genzebe umi dirimi rosi Mokkonnisu umi dirimi rosi mine rosino. Layinki dirima Qebeena Gaaxa layinki dirimi rosi mine rosino. Layinki dirimi rosisi jeefisi gedensaanni Afuu Istireemeenni Hawaasa Rosiisaanote Rosi Kolleejenni Dippoloomunni tonaahonsu honsayina honse maarote diro maassamino. Hakkonni gedensaanni hawadi qajeelsha qajeele Wolayitta Sooddote Yuniversitenni Ingilete afiinni umi digirenni maassamino. Muli yanna mittu dirira albaanni Hawaasi Yuniversitenni Gaamaareeyyete rosinni Maastersesi jeefisino jannaati. Loosu gadesi la'niro Genzebe lame kuminni kayse lamu kumi lamu maarote diri geeshsha Booni woradira Malgaano Dooyya umi dirimi rosi mine qaaqquulle rosiisino. Sharro saffinohu hakkuyi albaati. Qoleno 2003 maarote diri kayse 2010 maarote diri geeshsha Qebeena Gaaxa layinki dirimi rosi mine Ingilete afoonna Sidaamu afoo rosiisino. Sidaamimmate birbinya saffinohu hakkooti. Hakkonni hakko rosi mini dhagge afi'rino techo barri ledo. Korkaatuno Doktore Wolassaooti Sidaamu lopho pirogiraame hiciwa wortino rosi minna giddo mittu Qebeena Gaaxa umi dirimi rosi mineeti. Miteekke may afino? Hee'reno kula hooginkero hakkonni wulatira birbinyanni fule doogo gatinonkena. Genzebe 2004 maarote diro bocu aganira leyu aganira Bansi FMra gaazeexinyimmate ogimmannino loosino. Hakkonni gedensaanni kayinni 2004 maarote diro layinki woggara ni kayse 2011 maarote diri geeshsha Hawaasa Rosiisaanote Rosi Kolleejera gaamame Sidaamu Afii goli rosiisaancho kibabete sooreessa ikke Sidaamu Afiinna budi lophora asseyo sharro tenneetine kullannikkite. Lubbote jaalankeeti. Hakkuyi gedensaanni layinki digire adhi gedensa Gaamaareyyete rosi goli sooreessa ikke Hawaasa Rosiisaanote Rosi Kolleejera loosino jannaati. Genzebe loosu jawaantesi kaiminni wolootahono lawishsha ikkanno gede hexxo assine Sidaami zoone ragu baalinni xinqisiinse abbinanni qaddo rosaano rossanno hayyoole pirojekte qara sooreessa assine gaammoonnisi. Lubbosi fulta geeshsha. Hakko gaamaminkunni lame aganano ikkiro assoe bushshu yinanni looso loosinota rosaano, rosiisaanonna rosu mini gashshooti naqaashshete. Ninkeno hattonni. Genzebe akatisinni Genzebe Maganosi baxanno, amasirano annisirano hattoo shooshaqaati. Loososi mayinaete qarramikkinni Magano waajje giddoodi kakkaooshshi loosanno. Genzebe rosisira ogimmasira hexxinanniho. Genzebe hala'ladoho. Genzebe qarraataamma dagasi lawannoho. Ejjeettimmate sharrosi ragaanni Genzebe hayyonniho, araarunniho. Ammanne wedella tirinke araarsinke yine saallannikki jannaati. Genzebe tuutira fula hooga isireetina Dombaadire mulihu seekke egenninosi. Genzebe mitto arrawo coyi'ranno. Sidaamu balchooma seekke afino, afisiisinonkeno. Genzebe Sidaamimma albise araarse hayyise minisira gotuu ledo hashshu lamalatenni anfummo boonna bobboodda eanno jannaati. Genzebe ejjeettimmate huwanyo kalaqate uyinoonnisi shede adhe woradda tuqinokkiti dino. Ledonke geleelino, ledonke harino. Kayinni Genzebe xa lubbotenni dino. Maatesi gara la'nummoro Genzebe seenne adhe lame daaimoota ilino. Lame kifile qaaqqonna mitto diro wo'minosekkita anga cu'midhino. Ama mitto ragaa qansaancho mitto ragaa rosaanchote. Ledoteno hattenne heeshsho anera ikkitoe yee daga'yara faffona yaanni hayyoole pirojekte halashshate wolassiwa egennote buusa kadhara haranni sharro lubbote hee'noommorira ninkera Hayyoole habboho qaaqquullesi qarraho agure annisi baarino. Genzebe heeshshonni macciishshammo. Genzebenna wolootu Dokter Xuruneo Fiqaadu'u Bu'i'u Oliver'u heeshshonni ronseemmori no. Kayinni genzebete ronseemmoro sekkitine macciishsh. Macciishsh wedelluno macciishsh. Genzebe heeshshonni mittore ronseemmo. Dagate sharrama injoo doodha barru fula geeshsha assaado maaxi'ne fuqqa hasiissannokkita genzebe gale fulanno mininna qarqari seekke kulannonke. Dagate sharramate injoo agadha dasiissawo. Dagate shorramate duree'minate galaalcha dasiissawo. Sharramanna faffawo. Mitu buusa karawo. Mitu haqqa kaasawo. Mitu haqqa kaansoora waa hakkisawo. Mitu waa hakkinsoya qarqarawo. Goofimarcho mitte ilamaati guma ittawoti. Konni daafira genzebe hakko gari hariyo. Xa gantoommori. Ejjeettimmate ragiidi sokka shiima heedhawonke. Ejjeettimmate ragiidi sokka haranseemmo. Dokter Xurune Genzebenna Fiqaadu Oliverinna Bu'i ayimmate sharro tanqaati. Mayra kakkalanturo duuwinke. Ittawore dooggew aggaare dooggew egennonsano dixe'eyote. Mittete fulteyo. Mamari geeshshaati benzile xuuxxaaro duuwa la'neemmo konni katami giddo. Mamari geeshshaati mullicho lekkanni looqqee ka'e hacaqate dikko harawo manna la'neemmo. Mamari geeshshaati manninke ingilaallawo. Mamari geeshshaati haanja baattora hee'ne annanni horganna daganke buxima qorgitanna hee'neemmo lete fulteyo. Wole laala mitteno dinonsa. Ejjeettote sharro mixo konneeti. Ejjeettote sharro diino tayippeellawo. Ejjeettote sharro doogote xinqirawo manna cigilete qasanna gana dikkeyo. Dagansara barra fushshate. Konni daafira insa woyyiteyo heeshsho heedhinayiri afiraammu heedhinoyi. Afiraammu afira'ne qarqaraho noo buxichira ikka hogguro Sidaamaho tirtawori dino. Gashshooteho noottohu macciishshi. Afoo arrawo xaadde mittu Sidaamu itaare haranna funduloo fultine dagaeta bangago noonke mannaatina hunate hadhinayiri kuni jibbaataho xaarre fulleemmo gudumaale ikkawo. Kuni sharrote gudumaaleeti. Shii'ne hee'noommo. Insa mooge aana uurrineeti hasaamba hee'noommo. Gosoomu babbadama fanfanama moorunna mussinnu daganke giddo buqqisameenna daganke mangiste sokkawo bajete calla ikkikki surrete giddo nootano fushshite hakkiichinino sa'e qarqarinsa giddo baattonsa fushshiteyo shiila garuu loonsummoro mittu woradinni urga Sidaama itisa dandiineemmo. Umonke banxeemmo daafira bunxoommo. Umonke calla uminke heeshsho maxaa birrinseemmo daafira tenne roduuwanke hongoommo. Baalu taalo itoommoro baalu mine galoommoro tini goofo dino. Konni daafira Sidaamu sharro daggaa ilama qoqqowoo sharrantaata dikkiteyo. Qoqqowoo sharrammeemmo ilama ninkeeti jeefo illinsheemmo. Insa lubbote heedhaahu qoqqowu sharro jeefo illinse maatensara qote uurrinummoro callaati. Daggaa ilama Sidaama miinja polotikunni boowirsitaati lossitaata ikka dandaa hasiissaati. Roduuwinke reetaakki umamooteeti. Sidaamu dagoomi qoqqowi mangiste umusi dandiituro. Sidaamu dagoomi doogibaru minira higiro. Baalunku duuwe itiro. Gosoomu babbadama gatturo. Mannu baalunku faffeennasi burraaqaa ikkeyo barraati. Konni daafira xa fulleemmo woyteno kawiinni ejjeetto mimmito seejjino. Wi'lino giddo qolle masifatankehu duuchu noona doogo ha'neemmo woyte qaaqquullu bambantaabbe abbitawo gawajjono qorophino. Insa reeteyohu diisiraati, dishoturiraati, jawuriraati. Kageeshsha yuummoro Maganu dagasira Sidaamaho ledosi miilla ejjeettote ledonsa songita torbita sa'urira Maganu shesho'o mayinnino roore amansa anninsa roduuwinsa galtensa qaaqquullinsara Maganu xaano sheshote jawaachisho. Ninkeno insa qotira hee'noommo ditecho callana ga'ano eembarrano hatto ikkino mayinnino roore ha'neemmo woyte tini ooso maaho kakkalantu hakkoye gafa gansiisate hallonke qodhinoommore ikkino yitawo sokka sayisa banxeemmo. Ammanote annuwano Magano mine'ne huucce sheshifachishe shiidheyo maate geerruno ikkaanore masaalletawo sokka noonke. Maganu xaano Sidaama baala dhaawo sheshifachishonke jawaachishonke.